entrepreneurs here in Yeah. Ngusiyaseya, funny by the book. Kudala nifunda incwadi kule lockdown. Kudala nifunda incwadi. Yabo benqenqe ngesiso nibhizinal le incwadi. Shwabane ezikipha yonke la gaga. Yabo ndibhizi yapha nale ncwadi ibhalwe comedian. Ibhalwe comedian le gaga yencwadi ibhalwe uKolping Mbumba. Igama lale gaga indeke lide igama lale gaga khambe khangela igama lale gaga uKolping Mbumba. Yabo lide igama lika Kolping. But abaninzi bayamazi, a comedian, very funny comedian from Cape Town. Yabo igama lakhe ngu-Adolphus Kolping Dante Marcelo Mbumba the fourth ne yabo wesine pha lide la gama lekaga u-Adolphus Marcelo lo Marcelo ubhalwe ngesitaliano ke Dante Kolping. Inye into esisixhosa kweligama lakhe ngumbumba qha isename, the rest akho sixhosa, but uKolping as lo mxhosa nguye mntanam wabhala incwadi ethi Xhosa Lessons, yabo, a hilarious perspective on the words, yabo, Xhosa words and their meaning, yabo. Ndikhomshikaka yam so uKolping ubhale le ncwadi like ukhethe amagama like say acacisa abantu like le ncwadi na ukukruquka, yabo, lapha kule ncwadi lamagama esixhosa kukho indutsu kwalapha, uxanduva, indutsu, nintsi into lapha, nintsi lapha kule ncwadi. Incwadi yafumaneka pha ku Take a Lot, ku Take a Lot ayifumana le kaka yencwadi lawe. Yes kukho neentsente kwalapha, inintsi into lapha. So please order your book, i-200 rand qha bra, like 200 rand, and about say Cape Town, just inbox uKolping Mbumba, yabo, one of the funniest comedians I know, hard working bra. Nam ndikhethe igama kula magama because what it does, usebenza la magama esixhosa. La magama esixhosa ayekhona kudala nesixhosa si-evolvileyo ngoku. Mna ke niyayazi uba ndiyasithanda isixhosa, and I'm grateful le ncwadi ibhalwe yi-comedian, yabo, because amagama esixhosa abantu bayathanda ukuthi ndiyathuka kodwa andithuki qha ndithetha isixhosa because yazi into mandiyeke incwadi ndikuphume negama kule ncwadi, yabo, ndizama ukhangela uba uKolping yena eligama ulidescribe njani. Nalo igama endiphume nalo mna ukukrexeza, yabo, ucacisela belungu ba the word ukukrexeza ithetha ntoni. Ukukrexeza uthi uKolping, as we have recently came to be educated, this is a Xhosa entanglement. Amanyala anyundululu, ukunganyaniseki, kwakho okanye ube nobudlelwane obusecaleni, whether you married or have asinqanda mathe. Entanglement has a way of coming out on time, especially when one is committed, abafazi bamadoda ebumnyameni, ezigagazi bamafazi bamadoda ebumnyameni, people like inintsi le kaka uKolping ucacisa igama ukukrexeza, yabona mna. That's why ndisithanda isiXhosa. That's why I also feel like ezinye izinto bezingazukwenzeka uba bezinganikwanga amagama e-English. I feel like i-English ibamoshile abantu abamnyama, like i-English imoshe yonke into because yabo amagama ebebizwa ngesiXhosa bezingazukwenzeka izinto like ucheetah. Well, ucheetah ligama elimnandi, yabo, lahamba kwabakho entanglement, magama amnandi. Kwangena ezinye izinto okuthiwa ngo-Ben 10, hey, amnandi amagama. Kwangena oSlay Queen, hey, amnandi amagama. Bangena oBlesser, bangena oSide Piece, hey, manitsi la magama, but onke amina one thing, ukukrexeza. Once kubekho lo magama kuyakrexezwa because yabo babelibizwa ngesixhosa ezanto eziya oBen 10 khona uBen 10. Imagine umntana omncinci because uBen 10 ngumntana omncinci. Imagine umntana omncinci
ona 17 abe liqheqe kuthiwa liqheqe kodini umncinci for uba liqheqe because thina sikhule amaqheqe ngotata abadala yabo bejola nonomthandazo kwedini yabo hey amaqheqe akhoyana 17 for niqheqe the word qheqe lihambelana namaqhele namaxhwele yonke same WhatsApp group amaqheqe ntwana 17 kuthiwa liqheqe yani kwikota noqheqe Ben 10 amagama English nikwa amagama English. That's why you're getting fucked up because xa negama le-English yabo isounda ingathi into etyekayo into emnandi oslay queen ngamaqheqe nalo Brazilian hair uliqheqe yaqheqeza blessa intsikelelo tsak uliqheqe amaqheqe babe kuthiwa umuntu uliqheqe bengazutshitwa andiqondi ba ukhona ntoba umuntu ebezawufuna uba kuthiwa liqheqe uliqheqe bengayixela inye mntu intwana phaa kokwayo uba yandityela ndiye phaa kokwayo lithi kuse unyana weli liqheqe yaqheqeza le ntwana ncinci iqhili for uqheqeza rhutmana lo qheqe uBen 10 tsak qheqeza ezikaka doesn't matter noba ligama le-English. I love the book. Get the book. Ucall ping nim inbox pha ko Facebook call ping Bumba nimkhangele pha yabo okanye niye ku Take a Lot nikhangele incwadi isiXhosa lesson by ucall ping Bumba asova lo kaka phumele igama eli1 up iqheqe andifuni ube spoiler because ke nayicinga noba eligama lithi qheqe lisuka phi noba eligama lithi qheqe lasuka emntwini wayesiba umuntu womntu yabo kwaziwa ngomatras wakho omdala ekaki babantu kodwa ikathengi nomatras ngoku bayatyana matras oko engxolo makhelane hayi yaqheqeza eligama lithi qheqe isound yomatras omdala yabo oko kuthiwa ngumqheqezo lo usenzeka kulaa room kwakuqheqezwa muri phuma pha and amaqheqe naxa ahleka ukujampisa qheqeza zakaka ihamba nje iyoqheqeza noba seyikuthiwa yesipanta iyoqheqeza liqheqe buqheqe yamthek abe kuthiwa ngoBen 10 no Ben 10 entona ezikaka zentwana nabantwana be-estropay inona zakagaziselwa ezeduru i-90 rand lakake incinci ngake 90 rand abanxile abantwana uthengelwa abantwana babutywala buduro lahlobo ngenxa yoqheqeza uqheqeza buyayigqiba i-economy buyayigqiba imali uqheqeza awusasetyenziswa ngesiXhosa lagama line-branches ezininzi oslay queen oBen 10 oblessa yabo kumqheqezo nje omnandi seyile nto ngoku seyi-institution uyazikhethela xa uqheqezo uzawuba yintoni uyazikhethela so phumelelo gama mna kule kaka incwadi yabo isiXhosa lesson. So please guys support. It's a dope book man. Nintsi kake lapha kukho amashwa amagama iqobhoka manintsi amagama lapha man yabo manintsi sabawel lapha othaxa izinyanya yabo inkunqa khona inkunqa apha inkunqa ilapha ucwadi yaxoka nantsi obawo ikake ezinamajwabi madoda zaba sayithine kaka check inkunqa ilapha nayo indutsu ilapha indutsu nintsi into lapha bayafuna uhleka. Get this book ngicela nifunde siku-lockdown yabo nizimamele nibe grand ningaqheqezi